boxing ngikhumbula ngidrop escale mina brand yo France wakude Bani 21 years usuka kude sika kude wenini iscale ndistophe ndika 37 yeah nxa kumakhulu wami brawo makhulu wami andiyazi man esisikulu ocaba iyaflash nansi kaingqondo yakhe be so ubonga ubhuti bam nosisi bam bebeye esikolweni so wayehlala nami ngela xesha yabo so ke wayekwazi uphuma apha bra ngayazi ba uyaphi athi ngento zakudala yena ba mina iye eqolweni yabo so ndadrop iskela abantu abaninzi abayazi lo iba nandistrophela ntoni but namhlanje ndiyithetha please bro ndadrop iskela ngahlala la nyaka naye ndabe ndiyifihla apho kunozala wami ba hey umakhulu apho ya ndandimhlaba lo mhlaba kakhulu yabo aziwa ingathi andazi wayinyanya lakhe lekebile ngicala so yabo so nandimhlaba ndrapha yazofana awuthi ke ngoku andiyazi ba unozaza angaphangela nami wathi uthini ka esikolweni ndandahlamba esiba ngathi nje esikolweni ndaqoma ndoyika esikolweni ngoba kudani ngayo esikolweni yabo ndamxelela uba kunjena nje wathi uza masesikolweni wabe kubekisa kubhalwa kathwani esikolweni nje niko iphepha ndanikele iphepha phaa libhalwa no return yeah atoza babuye next year ndamxelela uba nokwazi ubuya kwesi sikolo sure ndiyafuna ke u-37 enzaliseko nomphinda phaa xa ndifika phaa ndafika ndaqhubekeka ya so yeah yo this is the one pair yazi